Kamaqninchispa qayllanpim kashanchis, chayta ya yuyariykusunchis. Hinaspa qillqanpi yuyaymanariykusunchis kay illarimuypi. Kaypimá kaynampata nishasqa kay Salmos pachak kimsayuq nisqa yupayta ya qhawaykusunchis. A ver, qampas anotaykukuypas lapizchawanpas, lapicerowanpas, telefonoykipipas anotayukuyá qhawayusunchis Salmos 103 nisqa hatun taqayninta. Kunanmá qhawaykusunchis suqta kaqmanta 14 kaq uchuy taqayninkama. Kabirachinkiñachu wawqey panay? Salmos nisqa sutiyuq librota 103 capituloqninta ya. Kay suqta kaqmanta 14 kaq versiculoqninkama qhawaykusunchis yuyaymanariykusunchis kamaqninchispa qillqanpi munakuyninpi hinaspa ñuqanchis kawsarichiyta kawsakuyta qhawaykuspa kawsakuyman puririsunchis. Kaypimá kaynampata nishan qhawaykuspa uyariykanakusunchis ñuqa sutinchaykamusaq. Señor Diosmi chiqaqta chaninchaqqa. Paymi sarunchas sarunchasqankunapaq kuskanchapuqqa. Moisesmanmi ñanninkunata riqsichirqa. Israelpa mirayninkunamanmi ruwasqankunata qawachirqa. Tayta Diosqa llakipayakuspa huyapayakuqmi. Mana chaylla phiñarukuqmi, ancha huyakuq sunquyuqmi. Manan wiñaypaqchu anyawasun, manan wiñaypaqchu phiñakuwasun. Manan huchanchisman hinachu ñakarichiwasun, nitaqmi mana allin ruwasqanchisman hinachu pagawanchis. Imaynam kay pachapa hawanpi cielokuna hatu-hatun, sayna hatunmi khuyakuyninpas kasukuqninkunapaqqa. Imaynam intipa qespimunan law, intipa seqaykunan lawmanta karupi kashan, saynatam hunanchaqninchisqa noqanchismanta karuncharun huchanchiskunatapas. Imaynam Tayta Dios o nisunchis, imaynatam taytan churinkunata llakipayaspa khuyan, saynatam Tayta Diospas manchakuqninkunataqa llakipayaspa khuyan. Payqa yachanmi imamanta ruwasqanman noqanchis kasqanchistapas, riqsiwanchismi allpamanta ruwasqa kasqanchistapas. Kaynapata ñuqa sutinchaykamuni, ñawinchaykuni, kay Salmos 103 nisqa tuntaqayninta suqta kaqmanta 14 uchuy taqayniyuq kaqkama. Runamasiy, imaynata kunan qhawaykusunchis? Kayta qhawaykuspaya noqanchis yuyaymanariykusunchis hasta astawan. Yuyariykachisqayki kaypiqa riki Davidpa Salmo qillqasqa taki, Davidpa takisqan, chayqa riki rimarispaqa nishan kamaqninchistam saminchashan, yupaychashan, alabashan, bendecishan. Hinaspa niranchis mam Diosqa necesitanchu yupaychanata, alabanata, aswanqa payqa kawsay huk kamaqninchis. Hinaptin runa bendeciptinqa aswanqa yuyarishanmi pi kamaqninchis kasqanta, anaq pacha kay pacha hunanchaq Diosninchista yuyariykuspa kawsayninman apamun, siminta kichariykuspa sutinchaykuspa kawsayninpi experimentan tukuy atiyniyuq kaq wiñaypaq wiñaypaq kaq kamaqninchista. Anchayman rikchakuqmi kaypi, kay takinpi Davidqa qillqarispa nishan kunanqa, Señor Diosmi, Tayta Diosmi allin arreglo ruwaqqa. Ñakarichiqkunataqa ñakarichinmi, huk rimaypi, paymi sarunchasqakunapaq kuskanchapuqqa. Diosninchisqa cheqapta chaninchaqmi. Chaywanri David rimatataq rishan, rimarishan. Diosqa huk Dios juston, chaninchaqmi. Manan ima ruwaypas, mana allin pipas tantionwan pitapas mana allintapas rimaykunman, kay mana allin tantiyayninwan dañoruytapas munan hinaspa ima mana allintapas tantiaruspa orquestan. Chayqa manam chaynallaqa ruwasqaqa qhiparunmanchu. Kamaqninchis rikurun ruwasqanta mana ruwallasqantapaschu. Aswanpas sunqunpi ima kasqanta imarayku chay ruwasqantapas riqsishan. Sayna kaptinqa runamasiy, Diospa qayllanmantaqa manan escapasuwanchu manchakuq runa, mana manchakuq runa, Diosma munakuyninman kawsaq, mana paypa munakuyninman hina kawsaq. Llapallanchis kashanchis paypa qayllanpi, chayta wakin runa mana musyakunchu. Qan musyakushankiñachu. Hinaspa imatapas ruran mana manchakuywan, hinaspa chaylla imatapas rimarun. Chayrayku, runamasiy, Diospa phiñakuynin paypa hawanpipas kanqa. Paypa hawanpipas chayna phiñakuy kanqa. Chaytayá qhawariykusunchis. Chaytayá yuyaymanariykusunchis. Qam noqapas. Hinaspa Pitpa contranpi imapas kaptinqa aswan yuyaymanarispa yanqa ama rimasunchu huk juicio mana kaqta. Mana kaqta rimaruqtiykiqa Diosmi chaninta quykusunki. Wakin runaqa mana manchakuspapas chayna purishan, pero Diospa phiñakuynin hawanpi chayaramunqa. Pero manchakuq Dios riqsiq runaqa khuyakuywan maypitaqsi kaynatari ruwayman Diospa qayllanpi makashani nispa tapukunayki. Hinaspa yuyariykachinakunay yuyariykunayki. Hinaspapas niykunayki payqa riki Diospa qayllanman, Diospa rikchayninman rikchayniyuq runa ruwasqam, kamasqam nuqa hina. Nuqapas kamaqninchispa rikchayninman ruwasqa runam kani. Chaytayá valoranakusunchis. Qampas pitapas respetaykuy Diospa rikchayniyuq rikchayninman ruwasqa runa kasqanrayku valoranakusunchis. Chay concienciawan llapallan Diosman asuykuq runa kawsasunchis. Allinta pimanpas ruwaykunapaq pantaruspapas chaylla arreglaykunapaq pantayninchista khuyakuywan. Diospa qayllan wawankunam kanchis. Qan wawanchu kanki wawqey panay? Sichus wawan kanki hinaptinqa qampa wasaykipim kay qipita qipiykachiyki. Chayman hina k'ancharinaykipaq kancharинanchispaq aylluykipi huk runakunapas manapas chaynatachu kawsan, pero qamqa kawsay chaynata porque qanqa Diospa representantenmi kanki. Jesucristoqpa discipulonmi kanki. Chaytayá yuyarispa chayman hina kawsay. Imarayku? Moisesmanmi ñanninkunata riqsichirqa Israelpa mirayninkunamanmi ruwasqankunata qhawachirqa. Chayrayku runamasiy, qan sichus Diostapas waqyarinki, hinaptinqa Diospa llaqtanmanmi asuykuspa qampas chaypi incluisqa pertenecenki. Hinaptinqa qanmanpas kay kamachikuykuna, ñanninkuna Dios Moisesman riqsinchisqapas qanmanpas riqsirichimusqa kashan. Moisesmanmi ñanninkunata riqsichirqa. Israelpa mirayninkunamanmi ruwasqankunata qhawachirqa. Qhawaykuptinchisqa historia nisqata hinaptinqa chaynapunimá karqa. Llapallan nacionkunaqa taytacha mamacha nisqakunapa qhipanpi purirqa ídolo nisqakunapi, k'aspimanta, k'ullumanta, rumimanta, yesomanta, qanmi Diosniy kanki, qanmi taytachay kanki, qanmi santoy kanki nispa runapa qhipanpi purikachan. Pero Israel nacionmanmi Diosninchis kamachikuyninta quykurqa. Chay kamachikuyninpim nisqa kaynanpata Amam qamqa huk dioskunataqa yupaychankichu. Ama qunqurakunkichu ima qayllanpipas, hanaq pachapi kaqkuna qayllanpi, kay pachapi kaq ima qayllanpipas, lamar quchapa ukhupi kaq ima qayllanpipas, noqallam Diosniki kani, nispa nin. Chayta paykuna yachaspanku, pantaspankupas chayman hina kawsanku kunankama, pero wakin nacionri munasqanman tantiasqanman hina asuykunku. Taytacha mamachakunaman paykuna tantiasqanman hina Diosninchista runaman tukuykachispa, pero manan kamaqninchisqa runamanqa tukunmanchu. Porque Yachasqanchisman hinaqa ninmi Chuya Qelqapi, payqa mana atiy qhaway k'ancha hukupis kawsan, mana rikuna atiysi. Chaymi kamachikuspa Moisesta Diosninchis nirqa, Ama qankunaqa idolotaqa ruwankichu noqamantaqa, porque qankunaqa manam rikuwankichischu, manam pipas rikuyta atiwanmanchu noqataqa, nispa. Chayraykum pipas runaman tukuchiq, animalman tukuchiq, k'ullupi fotonta fototapas ruraykuspa k'umuykuqa mana chiqaq allin ñanchu. Pantay, yanqa. Yuyaynikipipas imaginllatapas ruwaykukuy imaginarukullaypis naqtinqa Dios mana imaginay atina kaqta qam yanqaman tukuchishanki. Chaymi kaypi nin Kamachikuyninkunata, yuyayninkunata, ñanninkunatan Moisesman willarqa, ruwasqankunatam Israel runakunaman rikuchirqa. Runamasiy, chaynam karqa. Sichus qampas Diosman asuykunki hinaptinpas kay chuya qelqa Moisespa yachachisqan kashan. Biblia, chuya qelqa nisqanchis makinchispi kashan noqapas sapa p'unchay kicharimuni kayta hinaspa yachachimuyki kaymi Diospa munakuynin nispa. Imapaq? Qampas chayman hina kawsarinaykipaq hinaspa Tayta Diospa qayllanpi justo kaqpa qayllanpi qam sumaqta kawsanaykipaq. Kaykama rimariykuspa nisaq qanman. Imaynata qam kawsashanki? Kamaqninchispa qayllanpi kasqaykita qam musyakunkichu? Hinaspapas niykusqayki qam kamaqninchispa munakuyninta riqsiykuspayki munakuyninman hinachu qam kawsanki? Runamasikiwan imaynatam qam kawsanki? Mana allinta rimaruspayki qan hukman chayllachu mana allinta rimarunki, difamarunki runamasikita? Ofenderunkipas comportamientoykiwapas hinaspa qan mana importasunkichu imapas huknin imayna sentikusqanta? Yuyaymanariykuy. Qan valorankichu runakunata Diospa qayllanman, Diospa rikchayninman rikchayniyuq kasqanman hina? Ichachus qanqa phiñapakuspapas kamiparunki. Chismosería rimaywapas rimarunki mana allinta pikunamantapas. Tantiaykukuy. Diosqa chaninchaq runam. Mana allin ruwaqkunamanqa kutiykachinqam chay mana allin ruwasqanta chaninman hinam pagapunqa. Manan imapas kaypiqa chaynallaqa saqisqaqa kanmanchu, mana chaynapas saqisqaqa kantaqchu. Kamaqninchis qayllanpim kanchis. Chaytayá yuyariykuy. Sichus mana allinpi purishanki, ma pantaypi chayna mana allin ruwaykunapi naqtinqa, wanakuy huchaykimanta. Saqiy chay mana allin kawsayniykita, hinaspa kamaqninchisman asuykuspayki pampachakuyta mañakuspa yanapaykuway qampa munakuyniykiman hina kawsanaypaq nispa niykuy, hinaspa chayman hina kawsayta qallariy wasapachinaykikama, chayman hina kawsayniykipi rikukunaykikama, sumaq kawsakuypi kawsanaykikama. Sichus qanqa arrepentirukunki pero pasasqan p'unchaykunaman hinalla runakunata sarunchanki, mana allinta rimanki, hinaptinqa mana arrepentimientoyki chiqaqchu, yanqalla kashan. Cambianaykipunin, waj asuykunaykin kamaqninchisman kawsayniyki cambianankama. Imarayku? Moisespa ñanninkunatam riqsichimushayki. Qampas chaskishanki Moisespa kamachikuyninta kamaqninchispa munakuynin chuya qelqanta. Israelpa mirayninkunamanmi ruwasqankunata qhawachirqa, rikuchirqa kamaqninchis. Hinaspa qampas rikushanki, yachashanki Diospa munakuyninta, obranta. Chaynaqa asuykuyá paypa munakuyninman hina kawsarinaykipaq. Qam noqamanpas kamaqninchispa khuyakuynin chayaykamuwachun, chayaykamuwasunchis. Ayllunchismanpas. Imapaq? Paypa sutinta hatunchananchispaq, chaypaq hunanchasqa kasqanchis rayku.